السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي لتعلم اللغة الفرنسية. إذا كانت هذه أول مرة تشاهدون فيها قناة مون فرونسي فتفضلوا بالاشتراك في القناة واضغطوا على الجرس حتى يصلكم كل الدروس الجديدة، وإن أعجبكم الدرس اضغطوا لايك وشاركوه مع أصدقائكم. إذن لنبدأ. Allez, c'est parti. لنبدأ على بركة الله حصة اليوم، وعنوان الدرس Un voyage en parapluie، سفر بالمظلة. Un voyage en parapluie. كالعادة سأشرح لكم هذه الكلمات الموجودة في النص قبل القراءة. 5 سنوات. Une clairière. Une clairière هو المكان في الغابة الذي يكون خالي من الأشجار. Un bûcheron. Un bûcheron هو الحطاب. Il est allé. ذهب. Le verbe aller au passé composé. ذهب. Il est allé. Il voyageait en car. كان يسافر بالحافلة. Se mouiller. يتبلل. Elle ne se mouillait pas. كانت لا تتبلل. C'est un parapluie. إنها مظلة. Le capuchon. القبعة. C'est commode. إنه ملائم أو مريح. Fatigué. متعب. content. فرح. إذن كالعادة سأقرأ لكم النص بدون شرح بالعربية. حاولوا أن تفهموا القصة وكذلك انتبهوا للنطق. Jeannot est un petit garçon de 5 ans. Il habite une maison de bois dans la forêt, au milieu d'une clairière. Son père est bûcheron. Il abat des arbres dans la forêt. Hier, Jeannot est allé à la ville avec ses parents. Il était déjà allé 2 ou 3 fois à la ville en été. Sous le soleil à dos de mulet. Mais hier, il pleuvait. La famille a pris le car. C'était la première fois que Jeannot voyageait en car. Comme il était heureux. Arrivé à la ville, Jeannot et ses parents ont couru pour se mettre à l'abri de la pluie. Tout le monde courait pour ne pas se faire mouiller. Tout à coup, Jeannot a vu dans la rue une belle dame qui ne courait pas. Elle tenait au-dessus de sa tête un grand champignon rouge. Et sous ce champignon tout rouge, la dame était bien à l'abri et ne se mouillait pas. Papa, dit Jeannot, regarde la dame. Elle marche sous un gros champignon. Ce n'est pas un champignon, c'est un parapluie pour les gens qui n'ont pas un bon capuchon. Un parapluie? Comme c'est joli! Et comme c'est commode! Le soir, Jeannot s'est couché, bien fatigué et bien content. Il avait fait un voyage en car. Et il avait vu des parapluies. إذن سأعيد لكم الآن قراءة النص مع الشرح. Jeannot est un petit garçon de 5 ans. إذن جانو هو ولد في 5 من عمره. Il habite une
maison de bois. يسكن بيت من الخشب. Il habite une maison de bois. يسكن في بيت من الخشب. Dans la forêt. في الغابة. Au milieu d'une clairière. في منتصف. Au milieu d'une clairière. في منتصف مكان يعني خالي من الأشجار. Une clairière هو مكان في الغابة يكون خالي من الأشجار. Son père est bûcheron. يعني أبوه هو حطاب. Il abat des arbres dans la forêt. بمعنى يقطع أشجار في الغابة. Il abat. Il abat, c'est le verbe abattre. Le verbe abattre, يقطع. Au présent. Il abat, يقطع. Il abat des arbres dans la forêt. Hier, البارحة, Janon est allé à la ville. Janon ذهب إلى المدينة. Est allé. Le verbe aller au passé composé. إذن le verbe aller au passé يصرف مع l'auxiliaire être. نقول est allé. Il est allé. À la ville. Avec ses parents. مع والديه. Il était déjà allé 2 ou 3 fois à la ville. كان قد ذهب سابقا مرتين أو 3 مرات. 2 ou 3 fois إلى المدينة. إذا لاحظوا هنا il était déjà allé. إذا هنا était allé هو الزمن le plus que parfait. Le plus que parfait وهنا هو بمعنى كان قد ذهب. كان قد ذهب. لاحظوا الفرق في المعنى هنا. Il est allé ذهب. Il était allé بمعنى كان قد ذهب. هذا هو الفرق في المعنى. Il est allé ذهب. Il était allé كان قد ذهب. وبالنسبة لي le plus que parfait فإننا نصرف l'auxiliaire être في l'imparfait ونضيف إليه le participe passé du verbe aller الذي هو aller. aller. إذن هنا est aller. هنا était aller. On était في الصيف sous le soleil. إذن كان قد ذهب سابقا إلى المدينة في الصيف. On était sous le soleil تحت الشمس à dos de mulet يعني على ظهر بغل. Mais hier لكن البارحة il pleuvait. Il pleuvait كانت تمطر. Le verbe pleuvoir. Il pleuvait كانت تمطر. Le verbe pleuvoir à l'imparfait يعني كانت تمطر. La famille a pris le car. إذن العائلة يعني استقالت الحافلة أو ركبت الحافلة. A pris le car. هنا le verbe prendre au passé composé. La famille a pris. إذن prendre هنا بمعنى يستقيل أو يعني يركب. A pris le car. C'était la première fois que Janon voyageait en car. C'était كانت. C'était بمعنى كانت. Le verbe être à l'imparfait. C'était la première fois. كانت المرة الأولى. C'était la première fois que Janon voyageait en car. التي كان جانو فيها التي كان يسافر فيها في الحافلة. Voyager en car. Voyager le verbe voyager à l'imparfait. إذا لاحظوا هنا في هذا النص نستعمل l'imparfait دائما. Comme il était heureux. Comme il était heureux. كم كان فرحا. Comme il était heureux. Arrivé à la ville يعني وصولا إلى المدينة. Arrivé à la ville. Janon et ses parents ont couru. إذن Janon ووالديه. Janon et ses parents ont couru يعني جروا. Ont couru. Le verbe courir au passé composé. Ont couru. جروا. Pour se mettre à l'abri. لكي يختبئوا. Pour se mettre à l'abri de la pluie. يعني ليكونوا في مخبأ عن الشتاء. من الشتاء. Pour se mettre à l'abri de la pluie.
يعني هنا إذا أردنا أن نترجم ترجمة حرفية سنقول pour se mettre ليضعوا أنفسهم pour se mettre à l'abri في مخبأ l'abri هو المخبأ de la pluie في مخبأ عني الشتاء لكن المعنى هو لكي يختبئوا من الشتاء pour se mettre à l'abri de la pluie. Tout le monde courait إذن الكل الجميع tout le monde courait كان يجري إذن لاحظوا نستعمل دائما l'imparfait و le passé composé courait يعني كان يجري الكل كان يجري pour ne pas se faire mouiller لكي لا يتبلل أو لكي لا يترك نفسه يتبلل pour ne pas se faire mouiller. Tout à coup فجأة Janon a vu dans la rue une belle dame. إذا فجأة Janon a vu رأى dans la rue في الشارع une belle dame سيدة جميلة qui ne courait pas كانت لا تجري هذه السيدة كانت لا تجري ne courait pas courir à l'imparfait لم يعني تكون تجري ne courait pas elle tenait au-dessus de sa tête كانت تمسك elle tenait كانت تمسك لاحظوا أن l'imparfait دائما يكون معناه كانت تمسك كانت تجري كان يسافر دائما هذا هو معنى l'imparfait. أظن أنه لم يبقى لديكم مشكل مع زمن l'imparfait بعد كل هذه الحصص التي مررنا بها. Elle tenait كانت تمسك au-dessus تتذكرون au-dessus فوق au-dessus de sa tête فوق رأسها un grand champignon rouge un grand champignon rouge بمعنى كانت تمسك فوق رأسها فطر أحمر كبير un grand champignon rouge et sous ce champignon tout rouge وتحت هذا الفطر الأحمر la dame était bien à l'abri السيدة كانت était bien à l'abri كانت جيدا يعني في المخبأ et ne se mouillait pas إذا كانت هي في مخبأ وكانت لا تتبلل et ne se mouillait pas كانت لا تتبلل إذا se mouiller هو يتبلل بالماء إذا قلنا فقط mouiller le verbe mouiller بمعنى يبلل هو يبلل شيئا لكن se mouiller يتبلل لدينا هنا se mouiller à l'imparfait بمعنى لم تكن تتبلل ne se mouillait pas. Papa dit Janon إذا جانون يقول لأبيه regarde la dame انظر إلى السيدة elle marche sous un gros champignon إنها تتمشى تحت فطر كبير elle marche sous un gros champignon ce n'est pas un champignon إذن الأب يرد عليه ce n'est pas un champignon إنه ليس فطر c'est un parapluie إنها مظلة c'est un parapluie pour les gens qui n'ont pas un bon capuchon يعني هذه المظلة هي من أجل الناس الذين ليس لديهم قبعة جيدة pour les gens qui n'ont pas un bon capuchon un parapluie مظلة comme c'est joli كم هي جميلة comme c'est joli et comme c'est commode وكم هي مريحة وملائمة et comme c'est commode le soir في المساء Janon s'est couché Janon نام خلد للنوم s'est couché bien fatigué بمعنى متعب جدا et bien content وفرح جدا il avait fait un voyage en car كان قد قام بسفر في الحافلة il avait
fait. إذا هنا كذلك لدينا le plus que parfait. كان قد. Il avait fait. Il avait fait un voyage. بمعنى كان قد قام بسفر. Et il avait vu des parapluies. وكان قد رأى مظلات. Et il avait vu كذلك هنا le plus que parfait. Le verbe voir au plus que parfait. Il avait vu. هنا لدينا il avait fait. كان قد قام. Le verbe faire au plus que parfait. هنا لدينا le verbe voir au plus que parfait. Il avait vu. كان قد رأى. كان قد رأى. كان قد قام. Il avait vu des parapluies. إذا لدينا تتمة النص في الحصة المقبلة. À suivre. سنمر الآن إلى vocabulaire. سنتعرف على بعض الكلمات الموجودة في النص. Une clairière. Dans la clairière, au milieu de la forêt, il n'y a pas d'arbres. إذن كما قلنا سابقا هو مكان في الغابة ليس فيه أشجار. Abattre, le verbe abattre. Le bûcheron coupe un arbre. L'arbre tombe, il est abattu. Le bûcheron abat des arbres. إذن معناه هو يقطع الأشجار. Le verbe abattre بمعنى يقطع. Commode. Pierre enfonce un clou avec une pierre. إذن Pierre يغرس مسمارا أو يضرب مسمارا يدخله بحجر avec une pierre. Ce n'est pas commode. هذا ليس مريح أو ليس ملائم. Prends un marteau. خذ مطرقة. C'est bien plus commode. C'est bien plus commode. هذا مريح أكثر أو هذا ملائم أكثر. إذن commode c'est un adjectif بمعنى مريح وملائم. سنمر الآن إلى بعض العبارات الموجودة في النص. إذا لاحظوا هذه العبارات دائما التي تكون في آخر الدرس هي جد مهمة لأنها تستعمل في الكلام وتستعمل في الحديث. Au milieu de. Au milieu de بمعنى في منتصف. إذا سنرى أمثلة. Au milieu de la cour في منتصف الساحة. Au milieu du bassin في منتصف الحوض. Au milieu du bassin. Au milieu du tableau في منتصف اللوحة. Au milieu de la page في منتصف الصفحة. Au milieu de la page. Au milieu du rond في منتصف الدائرة. Au milieu du rond. إذن au milieu بمعنى في منتصف. سنمر إلى عبارة أخرى. Comme il était heureux. إذن هنا comme بمعنى عبارة إعجاب. Comme il était heureux. Comme il était heureux. يعني كم هو فرح أو كم كان فرحا. هنا نتحدث في الماضي. Il était l'imparfait. كم كان فرحا. Comme il était heureux. سنرى أمثلة. Comme c'est joli. Comme c'est joli. كم هو جميل. Comme c'est commode. كم هو مريح. Comme c'est beau. كم هو جميل. Comme c'est facile. كم هو سهل. Comme il est grand. كم هو كبير. سنمر إلى عبارة أخرى. C'est la première fois que. C'est la première fois que. إذن إنها المرة الأولى التي. إنها المرة الأولى التي. C'est la première fois que. سنرى أمثلة. C'est la première fois que je vois cela. C'est la première fois que je vois cela. إنها المرة الأولى التي أرى فيها هذا. C'est la première fois que je vois cela. C'est la première fois que j'ai 10 en dictée. إنها المرة الأولى التي أحصل على 10 في الإملاء. C'est la première fois que j'ai 10 en dictée. C'est la première fois que je monte à dos d'âne. إنها المرة الأولى التي أصعد على ظهر حمار. C'est la première fois que je monte à dos d'âne. Ce n'est pas la première fois que je suis puni.
إنها ليست المرة الأولى التي أعاقب فيها. Ce n'est pas la première fois que je suis puni. Cela m'arrive souvent. هذا يحصل لي غالبا. Cela m'arrive souvent. إذن سنمر الآن إلى l'orthographe. لدينا A, le son A. إذن EZ تعطينا le son A. EZ, ça donne le son A. A. K, E accent, تماما. A. Il vient chez moi. Il vient chez moi. J'en ai assez. J'en ai assez. Il a de l'encre sur le nez. Et à la fin des verbes à la deuxième personne du pluriel. إذن دائما à la deuxième personne du pluriel vous نجد فيها دائما EZ. Sauter, danser, chanter. Vous chantez, vous avez une balle. إذن سنمر الآن إلى la conjugaison. Le verbe vouloir au présent. لدينا le verbe vouloir au présent. يعني فعل يريد في الحاضر. Je veux finir mon travail. إذن je veux أنا أريد. Je veux finir mon travail. أنا أريد إنهاء عملي. Je veux finir أريد إنهاء عملي mon travail. Tu veux finir ton travail. أنت تريد أن تنهي عملك. Il veut finir son travail. هو يريد أن ينهي عمله. Elle veut finir son travail. هي تريد أن تنهي عملها. لاحظوا النهايات. Je et tu تنتهي veut ب X بالنسبة لي il و elle ب T. Nous voulons finir notre travail. نحن نريد أن ننهي عملنا. Nous voulons finir notre travail. Vous voulez finir votre travail. أنتم تريدون أن تنهوا عملكم. Ils veulent et elles veulent finir leur travail. هم يريدون أن ينهوا عملهم. إذن هذه نهاية هذه الحصة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. سأترككم لكي تراجعوا هذا الدرس وتعيدوا حتى يترسخ ما تعلمتموه. وإلى حصة مقبلة بإذن الله. والسلام عليكم.